KADCC ameiphu Roton Ingti ke rat aphan kanghon kajinsoji abang kali. Nelitum jirpo apok-et ahem oklang pong keponpi ahut anta dengde lapen lamchak anta chepangbo-et pu akoi kipi. Social media along ason ason alam kekeklang angbong isi prekchet oklang pong alam kekeklang ta isi lo. Sonsi KADCC meiphu Roton Ingti football pathurapet ajirpo anchot ta kali, MAC election ahut pahaidunvek Sonaram Rongpi, Kiri Rongpi lapen Welson Rongpi atum Roton Ingti ahem damsi oklang pong kethondam ahut Roton Ingti dengdundedet pura ning oi chepaklang. MAC election kethur ahut alangli pahaivek Sonaram Rongpi atum aphan hemso gari ta nampiji pusi halaso ahut Roton Ingti lamchak pidun ateng alanglitum ning arongsi hem kekimji adim sikdam-et aphi ahemso ta pipedet pusi akoi pipo. Aphi alanglitum Roton Ingti aphan cherapdundedetsi EM Richard Tokbi along cherapdunthusi kam klemdunlo. Richard Tokbi alangli nelitum aphan kachinghon malomsovetsi nelitum aphan ring well nanghutpiponlo lapen kaprek kaprek ta nangrapbomlo. Lasi laso ateng pulote KADCC ameiphu Roton Ingti along kacherapdun atum anke mo aphi atovar kejut saideji, alangli ke kanghon kajinso ave, methang chemathalok pusi akoi pipo. Non ke nelitum BJP along cherapdunlo pu pen akesung ke avedetlo pusi pherangke angno ningjepon. Halaso ahut Roton MDC, MDC longlelang, netum kevang. Netum bang athong vanglo, halaso ahut ahem ta chinine. Seta inut akesar si nahanlo, ha lahenlo jo Roton ahem ke jo pusi netum damlo. Lasi damlo, lasi batai kethom, batai phli ne hanglo. Seta vangvedetlo, nangbarvedetlo. Lasi arisomar aphan pulo, o netum bor pathur aprap atum, Sona Rongpi, netum bor pathur aprap atum pule than amoi pusi ne risomar aphan toilo. Ansi so risomar abang hem arlo damlo, amat ke so Roton vanglo, longni nang-iloksi. Lasi, o nangtum boho, kardom. To, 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 initha, initha. Lasi kecho bostu netum aphan, netum ke thangta bidam mati. Amat kecho bostu kadokave netum aphan nangpilo. Lasi ne pulo, sir, nang ke Christian pena. Apotsi akanghon ke-enso kedoji nang ke MDC thurduntha pu nesi toilo. Lasi MDC thurduntha pulo, athe ke kopilo ma pulote nang, ne nanglang ateng le pulote nang keduk kelak aphan, hem jangre aphan nang chinghon thekji. Mo MDC longpo te pulo, ahok ma nang. Ne thurnoi ma, thurnoi, thurnoi, haivekji ma, haivekji pusi nephan Bible aban aron lapen akimi aron nephan ipak nangpinlo hai hem. Lasi ne pinap pen vangpo ante rong. Pinap pen ne nanglutpo pulo ya. Nanglutpo pulo, nanglut tanglutlo. Lasi netum bang athom ha rong mongkha chetonglo. Lasi Edward lapen Horen aphan pulo. La ik Edward, ik Horen, nangtum la bang athom aphan ke langri de. Nesi chelangpo lake. Atheke latumsi MDC nangtoivek apotsi non MDC longlo, ne latum bang athom aphan ke ne chelangpo, nangtum langri pusi netum ke Edward pen Horen along ke kam ahai chohangdundetlo. Amat laso ining kecheparong. Lasi puthot achiklo abang ke alang MDC ingni-etlo. MDC ingni-et pen aphi netum ne cheparonglo, habit inglong asor, habit along ho vanlo. Habit along ho vanlo. Amat netum bang athom choramdunlo. Kali netum aphan ok nangpi ma. Chohoipo. Tame sarong dami. Ilin haso ho aroiso ta bela. Ilin. Ilin aroiso holo. Amat lini nangpilo. Kali netum tovar nangchingvailo. Sar along dam ma. Atheke itumsi vote jokvek pen pahaiveklo apot itum aphan sar nanghonji. Itum an keduklo apot pu amatsi netum ok lang pong, pongni vanlo. Pongni vanlo. Amatsi anke arni chipiplelo netum ale. Amat dak keton atum do. Laso ok lang pong netum aphan nangdengdetlo. Lasi inghal nangputha pusi ne nangpupe. Pi apot, netum aphan nangchinine ma, netum thevang PCC pen. Sar aphan pahai atum lo netum ke. Nangpunoi ok langpong kethon nangji. Nang hong pupe. Amat sar nalonte pu, sar hem do. Amat laso ok langpong nangmen chitok tu pusi hala keton atum nangpulo. Amat bohi kolom ojong nante. Pulo bohi kolom ne hanglo. Amatsi ne Mesa Sonaram Rongpi, Mesa Kiri Rongpi, Mesa Rason Rongpi. Ok langpong vang. Thevang PCC pen. Pusi ne ketok ka. Amatsi ok langpong achun kangkok. Chuni chuche ne. Ha, lasi halaso ahut netum aphan nangchak ateng abang ke, nangtum jongsi MDC nangpahaidet le putangte, ne hem nangkimpipo. Nangtum an hem kedo athai kave apot, ne hem nangkimpipo pulo, ne ke ne osomar bang kethi kejang, kethi keteng pen bang 13. Non kedo bang 10 dolang. Pinso bang throksi arloso inut. Lo. Laso dukpiklo ke hem ai nangkimpi pulo netum ante ne ning arongpiklo. Lapen dahari arlok gari avelang. Halaso ahut keduk arat apa motorcycle anta ave, dangkli kelong kali. Lasi mo nangtum bang thom abang ke MDC ta haidetlo tangte ne gari ta nangpipo. Ha, gari ta nangpipo, hem ta nangpipo pusi, netum aphan nangchaklo. Amat netum ne ning arong relo, lasi nang ta hem athai chelang bom mede nangtum ke. Pulo ne ke an inglong asongsi hut arelo chiklo klar pupe, ave kejang pupe le puhur relo, hut arelo aphi abang ke, pine lo ke. Nangpipedetlo netum bang thom aphan. Lasi ako puthotlo, sir, inglong bong, lang jun do-ong, lang nangpitha. Konatlo kedon nangjipo, ha, thevang le don nang ma sir. Engineer kadokave. Ante halaso arni ne vangpo de, pulo engineer di, engineer kado atum vanglo. Anke hadak lamlo. Lasi klem nang, lo netum ok, lang ok pen an, jakat isi mung pidetlo, laso aphan. Amat anke laso akam ta hangse rongpondetlo. Lasi non Roton sir ke halaso ahut monit aphan akanghon ave. Mane ne ke sorsar kali, alang nangchak alamsi, ne non nanglitum aphan neli nangchethan chot. Lasi lason ke netum aphan nangkevi ason abang ke, mo anut kaprek aphan keviri pusi, ne kechiningri kangtung ke lahenlo. Netum ke therak anta melo. Pu alamsi, neli Roton sir aphan ke kechiningri thu. Lason keviri pulo. Ai lang nangchechak ateng le ponte netum ke non an ke ajat ta do nangji pulo. Seta laso alam abang alangli tengnedetlo. Lapusi ne ning kechi-oidam adim abang ke lasi ne Roton sir along abang ke vang seta ne chiklang do seta lapusi pini avelo. Ne ning ke-oi ateng halaso ahut pen ta ne ning ke-oi do, netum aphan nangchak pen keduk arat atum aphan kopisi aning nangpathe nang ma. Aning nangpathe pen nangpipedet ma pu alamsi ne ning kechi-oi chot. Lasi mo non kevangji an abang ke lason keklemri pu aphansi neli nangtum aphan hakhi hisap nangchipi chot. Lasi isi alam kejutsi alam ke lahenlo je. Kachinghon sir aphan ne chinghonpik. Ne MDC ta ne alangli kethur cheng ahut pensi ne MDC along do. Ne Roton aphan iri bu pen sir Richard sir alongsi ne dunlo. Richard sir nephan netum aphan nangkanghon je, la-an nangkanghon, inglong angbong netum lang ne adapprang dapprang ne non anta langso bomlang. Boating bahar bomlang. Seta sir nangkachinghon pen ajok netum aphan la-an kehelo pen river nanghut pisi, river netumsi chihutlo. 200 meter alang, 150 meter di? 300. Oh, 300. Netum wall kadokave bahari atengki dak cement abonai pipame ingchin ekdom bahari si alang lang nangpalibor. La-an netum aphan nangkera. Tangte ne Roton ke Richard sir aphan ne chingri un-e. Ne chingri un-e pini arni ta ne Richard sir aphan anam chardom pibom. Athe ke la-an thedun tha. Nang monit aphan kachinghon thek apot, monit aphan ka-inso thek apot. Apotsi mo nangli kai chot kali pu abang, mo asomar anta lason le paplang nang pusi neli.